Naku, mga kaibigan, oh, tingnan niyo, mga kaibigan, nahulog yung ano, nahulog yung truck dito sa may pinamupuan. Tingnan niyo, mga kaibigan, oh. Nakakaawa naman itong truck na ito. Praise God, dito to sa pinamupuan, kaibigan. Tingnan ninyo. Oh, nakakatakot. Tingnan niyo yung truck, mga kaibigan. Dito sa tulay, mga kaibigan, sa pinamupuan. Hallelujah. Oh, kawawa, mga kaibigan. Praise the Lord. O, te, adi man, te, o, te. Te, an truck, te. Kaluluoy. Makaluluoy, lolo, an truck. Praise God, oh. Kaluluoy. Glory to God, oh. Ko, duro gud an, ano? Duro gud an ka, kuan, oh, kaluluoy daw ini an, te. An kuan, an driver hini. Ha? Aw, buhi pa ngay-an. Praise God, hallelujah, kaluluoy. Hubog gad an driver, hubog an driver, te. Te, hubog an driver. Hubog an driver. Diri ba, hubog ba an driver ba? Hubog an driver. Praise, ala, praise the Lord, hallelujah. Ha, Carlito. Diin man hiya, sakay gihap dinhi. Praise God, hallelujah, Jesus Christ. Oh, kaluluoy hin duro, oh. Nga truck. Hulog-hulugan gud hin duro. Bungko gud adi tinaupay nga dit kuan ada. Ay, kaluluoy. Praise God. Didto, oh, bunggo-bunggoan gud tinaupay. Praise God. Oho. Balbaan. Hubog. Te, ano nga oras man ini, te? Ano nga oras natabo? Kulop? Praise God, itong tulay dito, mga kaibigan. Tulay dito sa, ano, pinagpuan. Oh, praise God. So, ayun, mga kaibigan. Hallelujah. Kaya pala, oh. Kaya pala ito, mga kaibigan, dito. Dito nagdaan. Ayan na. Kaya pag lasing talaga, yun, bawal yun mag-ano, bawal mag-ano, drive. So, yun, mga kaibigan. Kami kasama, mga kapatid. Adto, nabunggo adto. Oo, nadisgrasya gihapon adto. Oh, magkaburunggo hira. Diri, iba la ito. Iba la ito. Hubog gihap. Pansit Canton liwat ito an mga sulod. Yun. Yan ang hubog. Basta hubog driver. Yun. Kaya ayaw gud pag-drive pag hubog. Huwag magda-drive pag lasing. Kawawa. Huwag mag-drive pag lasing.